Hormu hartar mate goch karthang ponagari ke ASC medu kirung dunji aphan donri kangpu. Pini ni phaing kor agathom arni khakhati lahorijan NH39 atwar pialong karbi anglong isi kapaching thurji aphan matha ponsi de Karbi Hill Market Management and Control Act 1954 arona teng pen Karbi Anglong Autonomous Council atumpen implement pon atengsi angtan kewang hormu hortar mate coach ason Karbi Anglong arlonang kilut anagari ke ASC aphan medu mate tax pinang popusi pini pen la horizon along ing pupon tanglo bangso medu mate coach tax kirung adon rikang pu amelong Sardili B Bokajan Education Board Chairman Winrong Hang Thangsing Timung KSA Meipu Barim Bipul Tiso Greater Lahorian Bajar Committee Meipu Lokhiram Rompi Social Worker Lapen KASC Taxation Department Pen Birti BP Inspector of Tax Sarbong Tokbi Inspector of Taxation Nitul Saikhya OC Kakhati PS Pen Penang Kithi Giding Atum Nang Chetongdo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Akamatha Ponpen Mikir Hill Autonomous District Market Management and Control Act 1954 Government Pen Approved Tang Ateng Pensi KASC Lapen Taxation Atum Midu Kirung Ajakong Pipon Po Pen Midu Kirung Pen Karbi Anglong Autonomous Council Long Midu Kipaong Mujot Pen Karbi Anglong Celang Pon Tekji Aphansi Coach Entry Tax Gate Bangni ponlo pusi alang litumpen nang cethandung lason thak thaksi paraukwa garampani lahorijan kakhati along si mitu kirung jiaphan pathek ponlo pusi pherangke tumaphan KSA ameipu barim thangsing timung pen thanpon siaprangsi media court itu ban churu parlo pini labangso pini pen mati labangso chikru pen ke cheng pon entry of goods tax labangso a checkpoint kang tulong stek stong dolong pot lasi anutin pantame isi kipachini kang tung bang lalo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang lapen taxation department tum patirpi pen Karbi Arathan isi tax kirung ajakong kithupi mate Mikiri Hills district Market Management Control Act 1954 ateng pen hala so ajak kong pen ilitum governor ke approve tangdo lasi hala bangso midu kirung ajak kong governor ke approve tang ateng pen pining alingkan mang ilitum Dr. Tuliram Ronghang la ansose Karbi Anglong Autonomous Council fan tax ke pabangji puben kamat hapen Karbi Anglong arlo garampani parakwa la horizon la pen khotkoti malom la goods entry tax la so checkpoint bohai lo la bangso goods entry checkpoint la ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a revenue ka enhance ya fansi ilitum taxation department pen la bangso avar saibang enpon lo la si aningkan wang tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council long kapre ka department pen tax nang kele gitu lo buai tame lan so se ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kachihar jakji apan itum jongsi midule kirung ajakong cewan bomlo putang te lang se si itum jakong dupu bomat hapensi non la goods in tax tame ilitum la bangso lahorjan khotkoti garampani la pen parakolang pangcheng lo la sipini media korte mate Karbi Anglong rat man ilitum kethan kang tung mangalalo je la bangso tax la ke ilitum han ha ilitum Mikiri Hill district puski pulang hala sorke lasi hala so si Mikiri Hills District Market Management Control Act 1954 ahut Governor approve elo amasi koran ningkan ke Governor approve det me hala soja kong mang har jak jete lo lasin pining pen bangke taxation department tuman la bangso ajakong pahat har jak pen la bangso goods bang kithu pangcheng lo lasi pini mate tum July 18 pen ke la bangso goods cheng bom lo tax cheng bom lo lasi non gorom pani lo tamen tum kapek a district pen ke bang kapek state pen ke bang don si Karbi Anglong alu nang pidut potang te hala bangso hormua tax bang ke tum council a rate nang itia teng pen rung dun bom lo lason ta tasin non dar la horizon las bang la so get do non Manipur pen punon Nagaland pen punot kopi hormu nang Karbi Anglong alu nang pidut potang te hala so goods a tax bang e pinang po lasi la so tax bang itum council pan si itum panong pilo si council la a chejeri lo si la so a tax bang nampo lason ta tasin ha parok ko na tabe la bangso
gate bang checkpoint bang cengel lo nane ho jai pen tho nane nokam pen tho mane doboka pen tho hormu portal le bang tame hala bang so checkpoint long si ini tum ada lisi tu dolo hala so ateng si mane ikhum magari long kopi hormu si doma hala so hormu hisab ateng si tabang so tax ke import lo kasi labang so tax a rate bang ke si council pen ke patik do hala so tax si tum kirung kono tino ka kasi anu tinarat pang pacini ki lalo ili tum labang so Karbinglong termas council midu kirung aja kong kaci har jaglong anu tin tame media kote pecelo Karbinglong arat on cerap cetu tunang lapen tum doktor tuliram rohang kemat ha je Karbinglong termas